ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ Meerel Gi Mingselna mayambu ikuknona taramna oksari mayangin mafamda kudol tamjanabagidamag ngasi sana Leihao gi kunmaban suwa saruk buduna laksari wari asi kari oirakpa kari thorakpa haibadu hauzik wari asi taminaraga mayam punna khangminarasi hauzik taminarasi sana Leihao gi kunmaban suwa saruk phimu setpa aduna aina khwaidigi taningba pau ama ngasidi chahi kayagi matungda taba fanglagani naba asida ngasi haiba numit asida Leihao gi aroiba numit oiragadaba Leihao su ima Leiren gi tung inkhragadaba Leire leirabadi Leihao su Leihao Leiren ani asi kaidong ningda thanaba yaba nati ashomdana amuk kamdauri Leihao gi thawai adu tani taibang mi ama oibagi sajatni haiduna tumliba ado adubu nongpok leima panthoibi Leihao gi khoidok thambal aduda kaidong ni bimadi nunglon gi mitpangi khodingmak adu loina uba khangba ngammi panthoibi mana mata tawrega Leihao gi samu haksang aduda satuptuna leiragi mahak lei haiba asi khangal laroigi aduna mabu thiam nautuna asi leibak asida pudaba yadi Leiren soidana lakani haibasi ngasigi ahing asida mahak su khangni Leiren bu setuna bogi adubu imung asidadi masigi thabak asi pangba yaroi aduna sintha asi pangnaba khoimum lainura atombi arai leima kaurage lepli Leihao tumlambadagi hawgalai handaksu thong adu mathanta hangtokcharai aduga Leihao ado tumminna thorai mahak hek thoglakpaga thong adusu adumak lonsinkhri nidra kaubi Lairembi aduna sija tumbidi mikap thokhandana adumak sumduna thamkhri Leihao di yauribi panthuibi aduna khoimum lainura atombi arai leimabu kaurai khoino ita mafam kaida leibagi khoino nangbu nata aina kaubasi tarabadi khonglei tuna khongdoiraklo khoino nata aigi sama iteng asi pangro lawo khoino ngasi ahing asina loidringaida wasum makta suba asida khoino nangsu thodang yaro lawo adumna panthoibi imana hek haibaga thongai lomdagi tandan mayam ama mari Leihao na lepliba sumang maton atu tamna paisilai tandan mayam adu punna saung sada amagi saklon laurai aduga ningdu samlang yaibi kumnang fanek setpi fajakrabi khoimum lainura atombi arai leima ado olakli arai leimana amuk hairei khoino kari achetpa aruba matangno nata aibu iteng panglo lawo kaubi badi ita nangna pangu haibado ai pangsaki Leihao na amuk hairei khoino ita sanabi nata aina kaubada hara horang khongdoi ihun tamlakpadi nungai jareda khoino afataba thawai amabu ngasidi nata aina khamnung asi leibakda singduna pugadauri bani thawai adu punaba khoino nangsu taibang saklun lauro aina kaidong libi Leihao asiki mata Chinglembi arai leimana amu hairei hoi khoino taibang saklun langlagi khoyum hek haibaga khoimum lainura atombi arai leima ado Chinglembi onkhri ani ado hainari pata kumduna thambau talurasi taibang mi amagumna khuta thomai pai pat ado kumduna thawai asi manghannaba kumai sanarasi nongmai leima panthoibina khoimum lainura atombi arai leimada mahak sillangliba sing adugi maramda loinamak hairi arai leimi ima ado taibang ni onkrabani Leihao di hanadagi mahaki haksang aduda panthoibi ado tongduna leiribani arai leima ima amadi panthoibi ima ani ado makhutta thawmai pai pataba lambi aduda lai haisna mapagi wapal aduai adu yaurakpadadi matik mayaitana yomlabi nauna laitin kaya ama khoiramduna mathau machu sanglabi pangan thongna haplabi khoimom Leiren gi thawai aduna
koi pai pai raga lakpada amamba aduda taibang mi ani makuta thaumai pai tuna chatliba ado uri Leiren I asuk thengna suklaba amambana kuyom oiraba aingi matam asidabo kanabu oirigaba miki laikidaba makai chatliba asibo asi hairaga Leihao amadi Chinglembi anigi mathak ahangba malang aduda amuba maikhu ado Leirengi thawai ado pairi thawai aduna yengtharakpada uri khutta thoklenga sidi matam kayagi mamangdagi aina wana ngaijarakpa mikuk adudi masini lemnaga manghanba yaba nati athingba ahinga sida Leihao gi lekhok thektu hauragi sahi kayano maakna aibu ottuna leirakhiba ado aigi thawai khangu thakta mangkhiba maakna taibung mang phaunarba mikupta khangniba ngasi ahing ase Leihao nata Chinglembi su yauri aina karigi ninghanagani nakhoina taibang mi aina afattaba thawai ngasi ahing asida animak aina hingthat thatlagi pema Leihao no Leihao bu yongi satkhiba Leihao di yolamdri asi haituna makhau pongne noi nungaini ba adu oirabadi ai kaidoba tai makhoi anina pada kumliba asi thambau tanba soidana chatpa oiramgani hausikti thambau tanba matamni tanja asi lemna manghanba yadi yamna haisingna tawdaba yadi mamangdasu aigi langla thuraga nanthokibani ai saklon ama lawdaba yadi aigi thawai ama oibagi akibagi saklon asi lawrabadi soidana aibu kihan khanganbadagi hana komna thawai hingnaba haiduna chenkragani aduna masi thoktanaba ai sinbatai kanagi saklon lawgani asi khalladuna Leiren nakal amada pat adugi sarot habung marakta wakhal miyam ama khanduna paisinkhri kaidoksigi haiba wakhal kaya ama khalli taibang saklon lawduna Leihao amasung Chinglembi nunglondana panthoibi amasung arai leima makhoi ani adu leptuna lakpana hausikti pat yorakli pat adu hek yobaga amamba marak aduda thambau tani kumtharaki makhoina tawriba sing ado sarot habung marak adudagi Leiren yengtuna kaidawgani karam tawgani yamna haisingbi Leihao ahing asida khajiktang hek mabu thawaini singnakhibada mahaki ningba asi thungloi dawribani aduna mahakti laman khomningbagi mainadi chaktuna wakhal khamfam khangdri akibagi saklon langlorgesu mangamdi wakhal ama ithok thokti taibang mi makti natrabanina asiba thawai ama hokjikti oirabanina taibang mi gumna wakhal khannaba thop yaudri migi fattanaba tawbada ashomdana makoi ani ado pat aduda thambau tanba hauri Leihao na ita Chinglembi athengba asida aikoi ani mangairi aki akhanga khangdaba makai minaga urabadi aikoi se phajana dingang roiko lamket amhaibi lindawbi oina udoini Chinglembi na nangna loina khangbirene aidi ki pati amamba ahing asida laklibasi nangna suru naiba aduda lakbibani mi kayada nungaina pombi arumba suptuna tumgadaba ado nangna tumhandrabani nampuda nungaiba manglan kaya ama mangadabado nangna manghandrabani tawngambi Leihao na amuk hairai is ngasi tang ahing tumdabasi nangbu loiradro mangado manghaudrabadi yaramaroine poire khungjan pat asida hauriba thambau sitalaga hayeng ayu anganbada yairipo kaithedi yolabadi taret chinja kayano phangdoisi amukta khallo Chinglembi na us aikhoidi pamjati senga aidi ahing tumsit phadabase yamna wayi hayeng nongalabadi isase hairang lauragani Leihao na amuk hairai haha androgi yuma chinthakpadawna mit ani ado uirum madun henabu phajagani androdagi khara lawrucho haibro henjinna nasa ado phara hainaba Chinglembi na amuk hairai Leihao nang ngangbusidiko ani aduna harau na adumna wari sanaba adu taraga Leirengi thawai aduna no pena no hauru simangairi koiraroi
kanbiyu kanbiyu lauduba kapkadabado pat asida nakhoibu kana laktuna aigi khut asidagi kanbibagi yengi nokaniba ngasi nakhoi ani gi mino asidi ngasi taibang mi ama oibagi aroiba mon mino ni phai khangani ba ai sija tumbigi saklo lauragi ahing asida sarot habang maruk adudagi leirengi thawai ado thorakli aduga pa tabal lambi adomdagi leirengi thawai aduna sija tumbi saduna masabu pata thiba sachinladuna la ammi laptakna sija tumbina yamna pakatna imagi ibema leihao nangbu kaida leige ima ada chatkisu amata hairamdi nangbu imagi ibema matamnaga fattaba asida imana kawbasi tarabadi amukta khumlo leihao khangli magi nungde yauribi panthoibi ima aduna sija tumbi adudi yumda ningaidana mikap thohandana khomlen tungkun taduna lehobani haibado nidra kawbi lairembi aduna sumduna thamawrabani haiba ado mafam asitana lakliba asi sija tumbi natti patraba lairengi thawai ni haiba lairengi thawai na saklon langduna laklibani haiba mahaksu khangli nunglonde yauriba lairembi ani ado khangli ani ado mitka yengnei khangli hausikti asiba thawai asi mafam asitana lakli aduna thawai asi phanaba thorang thoksel tawragi thawai asi nanthok hankiba yadi aduna tabang migi saklon asida adumak kumai hauragi nunglonda thuptuna leibi panthoibina khalli sija tumbigi saklo lauribi lairingi thawai ado leptana maseldagi leihao asi haiduna khonjel hauna kawbu leplamdi leihao na ima ai asida leiye ima ashomdani aina lairibasi kaidoragi ima nangna aibu mafam asitana thiba lakliba sibo aidi imana nungaina tumduna leihauba aduda nungaitraduna hawdoklamdrabani ima da taklamlaga chatpa ado ai nungaitraba sija tumbina amu hairei aina mikap thoglakpada mamang thong ado sebak phaktuna leiramni aina nangi kada changlubada nangdi tumduna leiramdri imana nangbu kadai chatlamgani asi khalakpada soidana pata kumlamlagani khangladuna imana nangbu pat asitana thiba lakliba asini nang hek ubaga haujikti ima leitari leihawna aikhoigi imadi thaunga yamna pharine maisu amate yawda amamba asida pat yawnaba laiba asibo ngambu ngamini imadi sija tumbina amu harei imagi ibema leihaw mama haibasi asini nehe nangsu hayengwai mama haibado oiraba matamda khanglakani mama amana masa amagidamak kayamuk yamna wagi haibado mama amana masa amagidamak kay amungumna mathawna phai haibado angam arai khangde haibado asimasu nang khangjiluko isabu kaida soikhigadigi khanbada kupna senariba mityeng wangma lalhan ningdeni isabu leihawna amuk hairei adubu ima amamba asida karimatabu kidabro sija tumbina amuk hairei imana kanabu kironi thabalsu pharibasidi isagi kungul libada nama aidi kanabu kironi leihawna amuk hairei imagi thaunasi nachana thagatli adu ima ai thamboktangi hayeng imana yaripo kaithin kabada imana yonaba sija tumbina amu hairei yengo hai imagi ibema wanabani khara talabadi yari ngaihaksu pothau kaidoragi wanabani leirengi thawai aduna machinda haijabadani masa adu maring chatli makhut masa adusu leirenna leihau amasung chinglembi lusam ani adu pairaga pat adugi leikhom aduda namsilaga hatninglabani leirengi thawai aduna kamaina tawraga hachigi khalli pat adugi nongpok thangba ising thangbu maikai aduda puragi ising sing adu leibanina masida ani asi putharaga makhori saram asi melaga hatlagi asi haiduna khalli nongpok leima panthoibi amadi khoimum lainura atombi arai leimadi karimata mong hadana taibang mi amagumna pat aduda thambok tali Lairembi ani adugi mata adudi sija tumbigi saklo langtuna laklibi
Leirengi thawai adunadi karimata khangba natte aduna ani asi ising leiba maikai adu tana purage lepli sija tumbina amu hairei Leihao ima wa ama haige yeng hoi pat asigi nongpok thangba maikai ase ising leiriba asomse thambau yamna hobani asomda komlura si lao aduga asidagi thambau mayam ado heklaga yumda hallasi nongangadabasu kuidri thambausi heklabadi Chinglembi su yum yaunaba thinbiramlasi aduga ima isasu punna yumda hanjilasi pata kumlakpa mina ukhragadi mama macha makhoisi pata ahing leklaboiri ninglani aduna thambau yamna hoba mafum asidagi thambau adu heklaga yumda kanaba tawrasi Leihao na hoi ima nunglonda satuptuna leiribi panthoibi ado hoi mai karimata haidi Leirengi thawai aduna pangthokningliba thabaksing ado hotrong hona urammi tawshinaraba tani aduna mathoi haplagi makna haibasing adu hoi mai haidana adumak sumtringna induna chatlagi Chinglembi amadi Leihao do Leirengi thawai aduna haibasing ado yawasing adu induna pat adugi nongpok thangba maikai aduda ising leiba mafum adu yaurakli sija tumbina amu hairei yeng hoi imagi ibema tu asai waise thambal sathibagi akangba makhong uribase soidrabani thambau hara phajaba leiba aswaise thambau yamna thokani Chinglembi nangsu kommo aduga tanminaro imasu nakhoigi tung induna kumlaki nakhoi ani mang tharo ani adu ising leiba adomda kumtharai masa adu non thaduna thambau tangi haiduna makhut adu tingthoraktuna ising aduda thinthage hek tawbaga Leirengi thawaina olabi sija tumbina tunglomdagi Leihao amadi Chinglembigi lusam ani ado melai aduga ising manung aduda namsilli Leirengi senglaba saktam ado haujikti phudorakli sija tumbigi saklon ado mangkri ani ado yamna wana khangi ising thaktuna Leirengi thawai aduna mahaki matik ado fudoklaklaba aduda ngasigi numit asida Leihao amadi Chinglembi siradabani haiduna Leirenna pima Leihao no ngasidi nangi aroiba numit nang leirambana aigi punsi ase khangu thakta longkhibani Leihao na abo akhoibu thadokpiyo ai kanada kari lan khragi abo ita Chinglembi bu thadokpiyo ai hatkisu hatlo abo ki ningbu thunglagani hairabadi Leihao yamna wana ising thaktuna sor thabet honduna mabok adugi mafamda paudamjai mata Chinglembi bu thadokpinaba haithuna ising aduda namsinba aduga khauri saram adu metpa aduga ani adu wabuna fe lauri makhoi anigi matau adu ubada Leirengi thawai adudi haraubuna loiri makut penna hingthatpa phangjare khallubada ani adugi awaba matau adu uraga peli Leirengi thawai adudagi mahaka manaba nupi tara sungthurai aduga ising leiba akoiba aduda koina leiraga yamna usittana Leihao amadi Chinglembi bu yenglaga noglai Leirendi haraubana loiri Leirenna numitha ubasu aina nakhoidagi phanyamna hali aina khoida wa sanaduna punsi sangnaba tawsaba ado mai kanbi Leihao nangna taibang asi mangphawnarpa mikup adudagi aigi matik mayai pumba asi loinamak samkhibani nangna namagi pibok numda leiringaida aina hatpa ngamhaudrabasu thengkhang kayadagi sitsit lithokrabasu ngasi haiba numit asida nangbu aina leirangi leinam oina tilalaragadabani namana sa setna khainaro hai mache setpagumna masa tana setagi thawaiga haksanga tokhaina poloidi Leirengi ni Leiren kana lagtuna nakhoi ani bu kanbi kadoiba kanbinaba laurabasu ahin asida nakhoi bu kanbinaba kanabu lakadoino harauna taibang pan asi thadokuna chachakro Leirengi thawai adudagi chongthokhiba tara adusu khak launa noi Chinglembi di masa adu sor hon khidri Leirengi masada phauri
Chinglembi sor honkidre haiba Leirenna amadi lalidana sidi amakakta ngairabani ikhut ani asi sangtuna metlagi pena Leiringi thawai adu asi hairaga Chinglembi bu thadorai aduga makhut ani sangtuna Leihaugi mangak sampaiduna metli Chinglembi gi thawai yaugdraba haksang adudi ising aduda lupsenkhri Leihau mamitagi pirang ihongna ik tawtuna yamna wana khangi Leiringi thawai aduna amuk hairei kok siba yarabani adumak yetan leiri masi mai kanbisi loiro khara thuna loiro pungsi singjen ado namanabina asi lambel asida nang laktri haituna ngaiduna leiramani asida nangna adumak kuithaduna leirisi nangna thanda ngairabani haima soire aigisi ma auzik mi oidreko thawai oiri mana amuk nungai khiroi aduk lona dinaraga adum nathwai macha asi uda tharak yanbagumna leiba asi uraga aidi pung saud sawningeda nangta siro nahi khara thuna ai pelage ba Leiren makut ani aduna Leihaugi khori charam ado meli leijabi thaduna khangabra nang khudak aduda Leirengi khutta punsil lomki thawa yaudraba Leihaugi asiba haksang ado ising aduda tapna lupthakri Leiren madu ubada haraubana loiri mahaki masadagi chongthokhiba makoi tara adusu Leirengi masada amuk hanjenkri Leiren pat mayai aduda mamonoi phimu shetpa aduga maiba koragana mai hautuna amangba lai sanaba aduda uba ngamli Leiren tawriba sing ado Leirengi makutta Leihau mathwai thari asida nattana Chinglembi su yauri maiba kora amadi phimu shetpa adu harawa nungaibu phungdoi matam kayadi mahi yandraba thabak ama mahi yale khallubada maiba kora na aina haidro aina tawba thabakta mai paktaba leite haibado thenglabasu thengna aikhoigi purnima se laiba asidi Leihau su leikoktagi keli Leihau leitrabanina sija tombi su ngauduna chatlagani nongini asigi manungda masu adum nasigumna hingthatpa yarabani phimu setpa aduna amuk hairei hekta taha sija tombigi mathwaidi laukhiroi sida tada masa kainabagi maisak ona thoina sakpa ado imit asina pena yengkhigi aina ima kainabada phangba maisak ado masu phangjasani aisu pena yamna pena amuktang imit ase phaktopa makhai yengi ngasidi ai nungaibagi pankhai leitre tadana haiba singba tadagi napaldagi aisu mai paklei maiba korana amuk hairei hotnaba leptaba migidi potloi fajai haibado asini panthoibi adusu yaisinduna thamaiduna amuk thamkiba aduna Leihaubu kanba ngamdredo ahawjikti sana Leihau ase adusu yanthatpa yarabani ibungo phimu setpa aduna amu hairei tadana yaiba punglongi tanda jagoi saba asidi mapung mari phari tada sahi kaya lisang sitna pangthoktuna lakpa thau ama ngasi mai pakpa asidi kaya da penjeraba tadagi hayengmak aini inkhol ama leigani aduga yumsu athuba matamda sanaba thaurang tawjagani maiba kora harawna loiri phimu setpa adugi wadu tabada maiba korana yareda leidrabasu phimu setpa aduna yade tada aina soidana leigadabani tadagi chawkraba inkhol tadagi horakpham lamdam ado handi khragano mafam asida lengdana leiro tadasu pakhangni haibadaini nupi amakok thiraga loiredana tada maiba korana amuk hairei ikairap tawna aibu haujikpu sahi ayorba kansida lohung phanbu amuk phangkiba taribrani phimu setpa aduna tadabu pakhang mingthol adubu hayengwai maital olagi hairibro maiba korana hoida hai ibungo na yaragadi hekta hongdokpa haibaduni phimu setpa aduna harawbana loiri haiton thaduna niladaja amadi nuksi tombisu taklori ahing aduda Leihau sira haiba adu haiton di tasengnamak phattaba thoram asida yawningdrabani adubu hek nanthokpa yadabana mahaksu adumak yaurubani hek lithok nanthokpa tawkhibada
ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯇꯣꯟ ꯃꯈꯥ ꯁꯤꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯖꯒꯣꯏꯕꯨ ꯁꯥꯕꯅꯤ, ꯏꯁꯩꯕꯨ ꯁꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯍꯩꯇꯣꯟꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯍꯩꯉꯝꯗ, ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯍꯩꯉꯝꯗ, ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯪꯒ ꯏꯜꯂꯨꯕꯅ, ꯄꯨꯜꯂꯨꯕꯅ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯀꯥꯞ ꯂꯤꯀꯥꯞ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯨꯃꯤꯠꯀꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯇꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅꯤ, ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ? ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯜꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯗꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯟꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯍꯩꯇꯣꯟꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯤꯟꯊ꯭ꯔꯣꯛꯅꯤ, ꯇꯤꯟꯊ꯭ꯔꯣꯛ ꯈꯣꯏꯆꯥꯛ ꯑꯣꯏꯕ, ꯇꯤꯟꯊ꯭ꯔꯣꯛ ꯈꯣꯏꯗ ꯂꯦꯡꯂꯕ ꯇꯤꯟꯊ꯭ꯔꯣꯛ, ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎ, ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯅꯨꯀꯣ ꯏꯆꯟ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯕꯨꯡꯅ ꯃꯪꯂꯝꯆꯠꯇ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯕꯨꯡꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯜꯂꯨꯕꯅ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯩꯇꯣꯟꯗꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯅ ꯄꯨꯡꯊꯨꯝ ꯊꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯂꯛꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯝꯕꯤ ꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯃꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯩꯃꯥꯡ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯦꯅ ꯄꯥꯠꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯥꯛꯈꯣꯜꯇꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯟꯅ, ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯆꯨꯗ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯀꯪ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯏꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯍꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯕ ꯏꯁꯤꯡꯅꯣ? ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯥꯛꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ? ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯧꯁꯤꯜꯂ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯅꯕ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, ꯍꯦ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯑꯌꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ, ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯍꯝꯆꯠꯅꯕ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯊꯦꯡꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯂꯧꯔꯒ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯆꯤꯟ ꯆꯤꯟꯊꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯂꯣꯏ? ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯂꯝꯗꯝ ꯂꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯣꯏꯗꯥꯡꯄꯣꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯁꯅꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯉꯥꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯦꯝꯉꯩꯗ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯂꯩꯃꯅ ꯈꯨꯔꯥꯏ ꯑꯍꯣꯡꯒꯩꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯈꯥꯁꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯂꯧꯇꯥꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒ ꯎꯅꯈꯤꯕ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯂꯣꯏ ꯇꯨꯏꯟ ꯇꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯌꯦꯜꯂꯤꯕ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯂꯝꯗꯝ ꯂꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯣꯏꯗꯥꯡꯄꯣꯛꯇ ꯏꯁꯥꯏꯀꯣꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯍꯝꯆꯠꯅꯕ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯂꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏ ꯎꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯁꯥꯇꯨꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤꯗꯣ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯔꯦꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯣꯡ ꯐꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤ ꯃꯩꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦꯟꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯂꯗꯖꯒꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯀꯣꯔꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤ꯫
Part adugi akoiba ado Ningthau Lairimbi kaya ama tapna tapna thongba hauri lamle lamdam lam nungsi khurkhul title pokpida sangai saduna laibi phattaba haudi pomnamak ado chumtharagena laibi Lairembi ima isum Lairembi su mafam aduda thunglari maikai kayadagi Ningthau Lairimbi kayana thunglaraba aduda Lairengi thawai ado tofum ama khangri magi mayai pumba ado loinamak chamkhri magi thawai mi ado mafam adudagi mangkhragi haibasu mahak ngamdri lai khara amadi mana chen kidanaba haiduna ikoi koisinduna laikri Lairengi thawai ado tofum ama ikhang khangdi ising manung adudagi kongon pirik pirik kaba haurai aduga Leihao amadi Chinglembi masa ado ahingba oina ising adudagi phawgalai Chinglembi hek phawgalakpaga khoimom lainura atombi arai laima ado onkhri arai laimana hai thawai Meerel nangna khanglibu aisi namu taibang mini haiba asira nangi natat nangi lau khanglaba khoyom lai nanguma kayabu warpa ngamba lai ekhoi lai haibasi nangbu kaurabra laigi wayal di takpi adubu loidadi nangna tawzerobagi mahidi nangna tawzerobagi tung inna mahi adumak phangani nangna khallibu aisi taibang mira nangna mamangda tawkhiba lawsing ado aikhoina amuk matau tamduna nangbu phagadabagi taibang sakon lawduna nangbu phagadabagi langthakliba asi nangdi khangbra adumna arai laimana haiba loidringaida Leihaugi nunglondagi thuptuna laibi panthoibi imasu saphonglai nongpok laima panthoibi numit lising mangalgumna pat adugi ising mayai aduda leplari ising adugi mathakta makhongtana leppi Lairengi thawai ado laiba yaraktri mafam adudagi chenge tawi kaino mitrang tawraba laina khoina aingonda mitrang tawraba ai hauji kamdongna mafam asi thadoktuna chatkani ai karam tawna laising asigi makhutagi karamna nathokani Lairen chenge tawbaga Leihau ado kaidong liba ado nongpok laima panthoibi na asumna hairei ngai kho sen khinu pangdaba thawai kumja kumsing kayano laina thaba nongjamba mana thaba punsi nangi singjel loiraba phauba lanjaraba thawai kayabu mikautuna timu laimu kaya sanaduna punsi kaya pikhamna khiba nangi punsi adu sangdoknaba hotnabada khoidawa sanaduna asi nangi thomlon ado nasana nasagi thingjanaba hotna khiba daido nangna lanjadraba miyoi kayagi punsi loman khiba asi de natna taibang phau khiba thawai kayasu palle mamagi pibok nungda hingda that khiba ado nangi amam tharai naraga punsi magi loiraba phauba adu yamna penthokpa leitriba adu karigino nangbu mi oina poklaba migi lecha chathriba karigino khoida wa sanabana Meerel kauduna sanabana nangi punsigi masak oiba daido siraba matung khamnung aigi asi leibak ado yangoirakta daido thai tuna lotuna sanglaba kumja kumsing kayasi len khibagi mahaidi aina nangbu matik sana warakkedo nongmai leima panthoibigi wa adu tabada Lairengi thawai ado kaidawgadabano haiba amata khangdri tawksinaduna haija nonjarabasu lai aduna magi mawa ado laubiraroi maku thajaroi haiba mahaksu khangi machanipa amadi khongloi aduna maku matang asida kanbiraklabadi mahak chongthokpiraklabadi khalli kayadu ngai jagadaba wari asigi kunmapan suga saruk matang se loisari wari se pathok saba matamda soi khilan khiba yarabasu mayam na ngapiu asigi iroinana mathangi numita Lairengi thawai ado khoyum layamna kari seibi seiting pi khiba kari cheirak pi khiba haibado mayam punna ngai minarasi